Ziníc yián saár fore tuáñra buzí loibá de. Ekkán ziníc buzá foribó de, bái ól, arekkán decót aiccí. Tuáñra tuáñra maramari dór, tuáñra tuáñra haçahaçi dór. Aziya tuáñrar bái ende buzí no faiyér de. E sóbigán soó. Hoto osóhai manúic un, ita uggúa sók añdáwa. Eçé ekzonor sók uggúa guñá añdá, kissú no deké. Íte ki gorédde? Ehón te NGO ókkolé Ruáingga ókkolóre bazar no de. Cúdu matró soil der, dhail der, alu gula der, fiañs der, iín dedde. Totally honó keñsa bazar no de, mas no de. Zug zug dóri Ruáinggare WFP háiddo diyé de, honódin masór thiañ no de. Cúdu matró fúana dhail hábaibó de ítara. Toi e manúic únottú ki mace cóo mace ekbar mas háito mone no hoó né? Azu no lage né? Añárar fuasá górot hañdile, "Abbú, ekká gussú ainnó na, abbú, mas ainnó na." Tohón añára mace hotóbar aní, tuáñra hotóbar anó? Toi sinta goró, ítarao faiyé de soil ehón oboido noó, nize ókkolóre WFP ye diyé de soil, nizera hái no, háiyore, ettú basaiyore, muçí soil basai, basaiyore un besi bazar aner, kiyá mas aner, kiyá torhari aner. Kintu aziya tuáñra Ruáingga bái ainde fulicóre zai lagai der goi de, íte kalo bazari gorér, íte soil besi félar, oboido babe en hoi tuáñra Ruáingga bái ókkole zai dórai diyé de. Tóile yián lekédde, yiánor mazé, niusor mazé leikké de, leká to no diya. Lekát mazé hoódde ki, soil un oinno mikká salan dibar uddecce loi zar goi de. Ín ki salan dibó? Góror mazé mace muçí soil dola goillé de yáttu beci ó. Aziya ducmoni gorér hone? Tuáñra Ruáingga bái ókkole. Zotodin foijjonto e Ruáingga morot fuain, maiyafuain un buzí no faibó, etodin hostot táibo. Duc fulicor noó, duc tuáñrar bái aindór. Fulicore zai zaiyóre, "Ó bái, hóde ite soil besi félar dua, ó bái, ite iín beser dua, ó bái, ite sabon beser dua." Añár góror mazé aññí dui bosta soil faiyí. Añáttu ek bosta háito mone no hoór, añáttu thiañ nái, ek bosta besi no félaiyum né? Ar soil to honó oboido ziníc noó, soil to necá noó, soil to oboido ziníc noó. Aññí besi félaiyí deri, añáttu góror mazé bazar háibolla. Te yián to onnai noó. Aziya yiánoré de onnai banai féladde tuáñrar bái ainde. Báire bazi ól, zetodin no buzíbi, etodin hosто fabi. Ekbar buzá foribó, hon obostát mazé añára así, hon obostát nái. Aziya ki ze din din soler, mane tará deile fet fure. Wallahi hoóidde eçé ze duizon manúic dehá zar, ehón zodi añár nizor górottu 10 bosta suri, mane soil suri